Boa noite, televidente. Bem-vindo um dia mais no nosso programa Cambiando a Odembia. Hoje nós temos três guests conosco hoje à noite. Nós temos Angie Parra, nós temos Javier, me reconheci como sabe, e nós temos Nico também conosco hoje à noite, que também está papiando over de um single que acaba de sacar, que chama Bom Amor. Hoje nós também estamos contando um tique over de cantica, um tique de inspiração atrás de cantica, com a Yeganadje, e na final, se você stay tuned, você vai escutar un parte di cantica. Se a caso vos non logra o vos che escucha más dice, sempre vos può subire a nos Facebook page o nos YouTube page di Jesús Villanovo e vos lo hai e videoclip einan. So, a hoy noche nos vai cominciar con Angie. Angie, welcome nel nostro programma. Angie, contanos un tiki con turcos a cominciar. Paso di lo che non se comprende a vos son a basically cominciar con inspiración di cantica. Well, buon noche. Prome con turcos. Well, en el que la comenzaba pasó mi tata en camber, más cinta delante del computer, vos a escuché el beat, anto me pide señor para donar mi letra pasó. Honestamente, mi no tata sa over aquí con mi skibi. Anto señora pone mi walk around en camber. Vos a de edad de mi teens, el tata hopi dark, hopi scur, ansiedad, depression, anto mi camera tata hopi skur, e cortina na tata skur, tu cos tata skur, basically. Anto, ako ko mita bira wak rand in camber, mita wa mi baby riba kama, mita wa sukoy hunga na, mita wa tin color. Anto, mi pora sinti amor di Dios de momento, eh? Anto, inang mi pora skucha e voz di Señor, kuela bisa mi yabo sa over di Kiko Paskibi. Anto, inang mi letra di bo amor asali. Wow, wow, amazing. E bambisa, una vez que voy a comenzar con la letra que ya voy a utilizar el tema de lo que voy a escribir, ¿cómo es la siguiente que vos voy a llegar en el grupo aquí? Ok, más hacia oración, me apunto a Dios cuando está su voluntad. Si así me hizo, con otra persona, con más gente. Entonces, en el año 2016, me saco una cantica con Javier, que está over de desamor. Entonces, mi por así sentir que Dios avisa a mí, bueno, ya vos a canta del mundo, ahora mi que a vos canta para mí. Ahora mi casa llega a casa, me apunté que vos pensas si nos hace algo a vos para Dios. Entonces, me avisa a mí, cool, yes. Let's do it. Pero es tan conocida, manera me dice Savi, me reconocí como Savi, para sobre todo un cantante del mundo secular. Prometo que él era cristiano y Angie también era un cantante secular. Prometo que él decidió venir back a Cristo, para sobre todo cristiano, ahora está más young. Y así, vos trajo prome cantica con otro. Y después, Nico también adrenta en el grupo para así poner su parte también. Den. Y de caso aquí, Awoku, van a visar ella llega en la parte de Hinka Masende, van a comenzar a actually put this together. Sabi, con de lo que me te comprende, Abo también tiene diferente experiencia en el área de música, Promeco, Abira Cristian. ¿Qué turbo te hace Promeco, Sabi? Buenas noches. Bueno, mi tata está bastante campo curado también, pero en el mundo secular. Pero me como convertí. Me voy a presentar varios caminos, me traje varios cantigas que yo creo que es inmoral. Entonces, nada que vos también voy a buscar, pues vos te vas a ir para Facebook y YouTube, pero no voy a buscar. Teoría como es mi primer encuentro con Dios, mi encuentro de la iglesia en la church. Mi está claro que tú tienes una danza con humana y el cantigo que tú son su traza son de Alex Zurdo y son de No Cuenten Conmigo. Antes de ese momento me tenía un dilema, desde ahí que un tiki manera había pasado, me tenía manera que me gusta traer música, y aún no puedo traer música, porque me decidí dedicarme a mi ways y seguir Dios, entonces esta manera mi lucha constante día que uno se llega a la danza. Y ahora que digo que esa zona, me voy a que danza está con mi style, entonces me siento con Dios y pensarme, ok, voy a canta, canta, pero con mi propósito, puedo ver así, es aquí para mí. Entonces, yo no fui, me cantica de buen amor a mí, me canta over the lo cual me estás haciendo, lo cual me estás sintiendo, un día que mi proceso no también. Wow, wow, hopi nice. Eri, basically, eigenlijk, señor, a que bo pasión, tur lo que ku eigenlijk tauta, bo sabe, deseo nan di bo corazón, ku ba kierbo me ser a give up, pero la birele y comisa uzele, pa e cosa di je, y a wo manera nos to wak bo ta flow, awesome di, ding je.
e bambisa di Einan è parte di bo lo che abbo tocante e ispirazione a Sali orina. Corretto, la Sali ma stando mani si si ti un parte della mia vita mani mi dite mani senti mi show, dos mi dite senti felicità, te ora come senti con Dio sta mani mi un amico da tutto poderoso, non passe ma pone le idee cantica tamme. Dus, ja, Dio sta molto awesome. Amen, amen, of course. All right, nós também um break comercial, um momento assim, e agora nós vim back, nós também papi um rato com Nico over de sua parte de cantiga, e me lembra, bisa, stay tuned, pois na final, vou solo walk um parte de videoclip da. Aceptami e camiendo a gore que ti salva chombo a mostrami. Va morta grande, inigualable, o majestuoso, todopoderoso. Mi hijo amigo, oh victorioso. Aunque anduve en el valle de muerte, nunca me dejaste. No te quedas conmigo hasta te miló. Mi problema anda grande, pero nunca más nevó. El mundo quitaba y capa, pero mi carva y cubo. Tanto gente traicionami, pero yo por stop and flow. Nanta purba di parami, y ni quien la hace. Vos te quedas respaldame. Paso da bote, son calla mami. Pe barriga di mi mami. You're the God who fights for me. God of Televidente na no stay back. E maneira não sabia se não estou papiando com o grupo que acaba de sacar um single, Bo Amor. Eu estou papiando um rato com Nico. Nico, em cambio, não tem uma história de music, maneira é outra, não? Sin embargo, sempre boa gusta rap, boa gusta rap music e tudo isso. Conta-nos um tiki de boa parte de cantica aqui, não? Well, boa noite. Me pita todo mundo pita basta improvisar. Então... Que man, me está trabalhando, me está cora ouvindo, me está trabalhando, então é toda maneira overtime, me está trabalhando, mas tem setor e-mail aqui, então ela manda uma mensagem para mim, ei, me quero canto de nos cantiga, então me quero mandar, wow, vou para o master, então me atende beat e letra começa a sair, que man, me começa a sentir letra na caixa e chelo, me ouviu, então, ora meia casa, mas sigo esquivo, mas sigo esquivo, para aquele momento me rompega, então. Ja, ik kan op papa over mijn propósito, maar zo, het is wel belangrijk voor mij, no? Ik kan op papa over mijn propósito, maar ik dat op ga, en ik wil weer mijn echt nog zaken passiegi. En dan wil ik dus ora, dus busco de presencia de Dios, en dan is het moment dat ja, tu cosa flow, en dan, tu cosa vai bom, en dan, sí, het propósito también in mijn vida, I guess, de full cantica, maar het pida, que men, di mi vida, no? E tu mani pide onde mi pobisavo e ma echt file, o full mi coração, ma echt skipi pide, anto mi te espero tu ende sentirmi un co. Ita amazing pa wata huel con bambisa botin hobe nanku, den boso caso ku bosta ota promè de mundo secular, ta bosa trajando cantica, ta cantando, haciendo, bosa boso cosan, bosa no de manera di mas natchez manera abo me sabisa, pero pa wata con a wo boso letra, boso coração, boso motivação, tur cosa cambia simplemente na riba. Riba é palavra de Deus, la que a gente não conhece Deus e não diz Deus, pero seu amor, seu boniteza, todo aspecto não maravilhoso de Jê e para o acuto de um processo e não a cambia, bambisa, o seu style de música. E não da maneira a maioria da gente pensa que uma vez que eu vira cristã, você vai ter que ter uma die down e vira love. Maneira de uma história. Então, é todo o great para o com o Boso a sali for di engeluk e maldad, pero boso no abira manera gente bisa laf. Boso a keda fun, boso a keda ku e vibe young, boso a keda ku e beat nan zever, boso a keda rap zever. Boso a cantica ta everything, boso a kunos kier skucha au en dia, eta fun, eta exciting, eta parte di rap, eta parte di cantica. So, bambisa, si boso por duna un advice of boso por duna un palabra na hobe nan kuta wak e fonan ku boso atin duda over di Dios, kuta sindi kunan tin ku give up, boso being fun e being youthful, boso being
você é um happy kid para virar love. Com que você tem um advice que você pode fazer? Não? Que a medida que eu posso elaborar um tiki de essa, posso a mim também dar uma maneira de um doubt, de um luta. Só me cambia minha ways a o visto um ano passado, mas decidi me converter em cristiano e para ir uma atrás, mas uma obediência de bautizar, mas uma meu primeiro passo de obediência. E mi ha realizzato che non è quello che mi chiede che sta. Cioè, mi ha chiede che mi chiede di venire là, di stare in church. Non ha sentito nulla di fun, né sali, né troppo con gente. Ma il risultato è che mi ha chiede di condividere più con le mani di iglesia, mi ha chiede di sentire più con le mani, o che mi ha sentito più con le mani, lo quale mi ha chiede con le mani, e mi ha sentito più con le mani di molto piccolo, che per me non è così. Ma nella mia vita ha cambiato di vista, ma è un guy serio, che è jolly, non è full jolly. É seriedade ainda, mas mais tanto jolly. Me gusta estar em presença e cada vez que eu estou mais em presença, me sinto mais feliz com mim mesmo. Passou. Saí da Bíblia depois de um testemunho de mim, passou na mata, me tata, me dilanta. Então, isso causa trauma de minha vida muito grande. Então, exceto um outro testemunho também, passou. Qual amor, que diga de bom amor, e não me sinto amor de Deus. So, ela llena espaço aí com o meu tempo. Ela é ángel que recebeu mais, donava mais identidade ao o que botava em Cristo, que o promete, que botava outra querer, que você botava outra fine. Well, de minha casa, sim, me lembro de dar um advice para um jovem, me lembro que você é amor de Deus, está algo muito bonita. Me tá querendo que se um gente lo abençoe com a mim de tempo, aí que está muito dark para mim, então ele lo apapia com mim over the amor de Deus. Hopi cosa lo tava differente pa mi. Mi ta chiede come lo abusa Dios for die tempo nang aia, però ya. Yeah, cosa no abaya sina. Anto pe maior nang ku ta wak na yu ku ta struggle ku anxiety, depression, whatever it is. Just busca di Dios. Hasi hopi orasyon i pidi Dios pa e po drama su amor riba e riba boyu anto chiede mi. Esa ita algo. Esse também faz all the difference, hobby verdade. Mi que tome momento aqui também para informar cada maior of hobby que estou aqui indo. Nos quer para vocês saber que nós temos Youth Nights e Young Adults Night tour de viernes à noite. Se vocês subirem para nossa Facebook page, vocês podem ter toda a informação que vocês mestrar. Para assim, se vocês não têm uma igreja ou um lugar que a minha vocês vai para topar com hobby não, que está estima o Senhor e que está buscando mesmo coisas não, aqui não tem um lugar para vocês. Nos quer dar um danke para o WAC, nos vai largar vocês com a última parte de videoclip, assim não posso enjoy. Corda, busca nos riba Facebook, riba YouTube, like e share e viaja mais, mas a danke na bolso para ter conosco a noite e televidente na nossa topa outra semana. Não importava o passado, não importava o fracasso, cheio de viaje justo tá cai, cheio de viaje Deus tá grande. É amor de Deus assim na grande pavo, com sua mão não acorda para salva, assim na tá alanta riba e puxa bandilante. Dios te cubo, Dios te quiere de vos. Y si Dios te cubo, ¿quién contra ti? Espiritualmente morto, bashi de oscuridad. Jesús va llegando a mí, la gami sin ti estima. Una manda bonito y amor y la cruz. Va a demostrar mi amor, no te comparación. Va llegando a mí, mino que papo vaya, debo de seguir, mino que cae, mate de tipo, mas de tipo. Yo sé que Cristo bajaya perdón, salvación. La cama explicaba un poco mi yo. Jesús amor en el cruz, estaba tema. Yo sé que Cristo de Dios. Aparta mi mirada fe malo, porque mi vida te chispa la papo. Quiero tu mi cadena. Y tú le conigo, te vale la pena. Ayúdame. Mas mi ta sinti con algo se quema. Paso con otra clase con mi. Que planan un botín pa' mí. You're the God.